rapek pintu rumahnyo. Lai ko lah ado urang di rumah ko. Ah, cubolah ditokok ciek lu. Assalamualaikum. Lai ado urang ko yo? Ma nyo ko? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Onde, Etek Kadai. Ado apo, Tek? Ma si Neti nyo, Cakra? Oh, si Neti. Iyo. Kalau si Neti udah pagi-pagi udah ka sawah, Tek. Biasa mancari makanan itiak. Ah, paralu jo si Neti, Tek? Indak, ambo paralu jo Cakra. Ah, ado, Tek. Mukasuik tujuan ambo datang kamari, handak mancari laki ambo. Sajak tabanam matohari, hinggo pagi hari kini, alun juo pulang-pulangnyo lai. Alun pulang? Iyo. Kapatang siap main koa, dia duduk di pos ronda sambil maota-ota. Ah, barangkali dia terlelap mah, Tek. Ah, model itulah laki ambo mah, Cakra. Jago pagi pamaleh bana. Baa ka mancari? Jagolah tinggi hari. Ah, Etek turuik sajalah dia ka situ. Ah, bangunkan saja dia di sana, Tek. Kalau tidak mau, ah, siram saja pakai air panas. Takuik ambo manjagoannyo, Cakra. Apo tu, Tek? Kalau dijagoannyo, ah, nyo marabo-rabo. Iduik tu nan ka lamak jo inyo sajo. Kalau menurut pendapat saya ni, Tek, Etek harus berani. Istilah sekarang emansipasi perempuan. Kita kan mengajarkan yang benar, ah, bukan yang salah. Ah, batua. Kalau baitu kecek Cakra, ah, Etek turuik si Lepoh dulu ka pos rondo tu yo. Ah, iyolah, Tek. Ah, tidak makan dulu, Tek? Eh, ndak usahlah. Etek taburu-buru, ah. Ah, pakai minum saja bagai. Ah, ndak usahlah. Model iko lah si Cakra ko. Alah ka pai wak, baru nyo basuan. Deh, batua kecek Cakra ko. Di siko ruponyo inyo lalok. Baa kok maleh bana uda ko pulang ko. Nan katuju dek inyo lalok surang, awak di rumah nyo tinggaan sajo nyo jo anak-anak. Da oi uda, capek jago da. Hari alah siang, uda lalok mato manyalang, alah sarupo jo munsang. Indak talok da, indak talok da, sarupo iko salamonyo. Lai dijago ka mamakak juo, sakik kapalo mandangakannyo. Pai ka sinan, pai manjauah, pado beko kau kanai gaduah. Yeah! Batua berang-berang sajo uda, Da. Yo, baa nak ka berang? Uda sadang lamak lalok, ah, kau jagoan. Iyo, Da, hari ko alah siang lai tau dek uda. Yo, uda lah tau siang, tapi kau manjagoan uda tu, uda tu sadang mimpi lamak, Diak. Da oi uda, jan marabo da. Urang parabo capek tuonyo beko. Manga tak parabo? Kalau begini terus da, malu kita dilihat tetangga. Lah iyo. Yeah, dari sini balakang tebal sajo. Pandai otak den jelek kau. Diak oi adiak, jan bakicau juo. Balangau talingo den, ko abih kasabaran pado beko den bajalan. Alah tu diak, alah tu diak, lah bosan den ai mandanganyo. Aniang den caliak kau. Ko ka bajalan, bajalan bana. Ko ka barangkek bakiro habih. Capeklah pai, capeklah pergi. Aku sudah tak sudi. Batua lah berang-berang pulo adiak ka Uda. Uda hanyo bagarah sajo, Diak. Uda nan mulai duluan. Saba, Diak. Jan kareh-kareh bana mangecek, malu awak jo urang. Alai tau Uda jo malu mah. Saharusnyo Uda tu malu jo diri Uda. Mawan Uda yo, Diak. Oi, adiak kanduang, adiak sayang, usah emosi dipaturuikkan juga. Mari kita bangun mahligai cinta. Empat sehat, lima sempurna. Empat sehat, lima sempurna. Nah, apo-apo sajo tu, Da? Empat sehat, lima sempurna tu, Da? Danga, Dik. Yo. Partamo, usah didangakan pihak katigo. Kaduo. Jan ado dusta di antara kito. Katigo. Ado samo dimakan. Kalau indak ado, Da? Awak bae bautang. Eh, tu samo jo indak tu nyo, Da. Ah, kalau nan kaampek, Da? Baiyo-iyo di rumah tanggo. Nan kalimo ko harus tahu jo rukun Islam. Mangkonyo jadilah rumah tanggo sakinah mawadah warahmah. Uda mangecek sajo nan pandai. Sampai kini, buktinyo ma, Da? Jadi bisuak Uda buktian yo.